Fan 'e middei kaam de sinne der aardich by, mar der wienen fan 'e moarn ek pittige buien. By my yn Harns hagel. It wie soms sels hast wiet. En fan 'e middei bleaunen dy buien noch wol, foaral yn it westen en it súdwesten. Mar dan op nei jûn en fannacht. En it wurdt in kâlde nacht, minsken. We ha jûn earst noch bewolking, miskien wol wat lichte rein. Fierders ha we in heldere nacht en in rêstige nacht. En dus kuollet it ôf mei in kâlde boppeloft, 3 oant 5 graden. En op de eilannen sa'n 8 of 9 graden. Yn de kustgebieten fan de provinsje sels sa'n 6 graden. En dat is dan tagelyk it ferskil. Op in soad plakken froast oan de grûn. Jawol, froast oan de grûn. De wyn jout him del en dy komt út súdlike rjochtingen, letter fannacht frij krêftich yn it Waadgebiet. Moarn in dei mei bewolking, in dei mei rein. Yn de middei reint it stevich en de temperatueren 13 oant 16 graden. De heechste temperatueren op de eilannen, de legere temperatueren yn it oasten. En dan de wyn dy mei der wêze, súdlik en dy is krêftich oant hurd. Dan sette we troch nei de jûntiid en de nacht, even in pear drûge perioaden en dan moandei en tiisdei it foarútsjoch. Wol moandei rein, betiden flink wat rein, 17 graden, in stoarmige wyn. En sjogge we nei tiisdei, sa'n 15 graden, rein, betiden flink wat rein, letter buien, in hurde wyn. Woansdei komt de sinne werom, in inkele bui, 14 graden en in hurde wyn. En we moatte moandei mar wer even yn it hjerstwaar sjen.